J'avais 12 ans, elle en avait bien 16. Elle était grande et moi j'étais petit. Pour lui parler le soir plus à mon aise, moi j'attendais que sa mère sortît. Puis je venais m'asseoir près de sa chaise pour lui parler le soir plus à mon aise. Que de printemps passés avec leurs fleurs, que de feux morts, que de tombes closes. Se souvient-on qu'il fut jadis des cœurs? Se souvient-on qu'il fut jadis des roses? Elle m'aimait, je l'aimais, nous étions de purs enfants, de parfums, de rayons. Dieu l'avait faite ange, fée et princesse. Comme elle était bien plus grande que moi, je lui faisais des questions sans cesse, pour le plaisir de lui dire pourquoi. Et par moments elle évitait, craintive, mon œil rêveur qui la rendait pensive. Puis j'étalais mon savoir enfantin, mes jeux, la balle et la toupie agile. J'étais tout fier d'apprendre le latin. Je lui montrais mon Phèdre et mon Virgile. Je bravais tout, rien ne me faisait mal, je lui disais « mon père est général ». Quoi qu'on soit femme, il faut parfois qu'on lise dans le latin, qu'on épelle en rêvant. Pour lui traduire un verset, à l'église, je me penchais sur son livre souvent. Un ange ouvrait sur nous son aile blanche, quand nous étions à vêpres le dimanche. Elle disait de moi, c'est un enfant. Je l'appelais mademoiselle Lise, pour lui traduire un psaume, bien souvent, je me penchais sur son livre à l'église. Si bien qu'un jour, vous le vîtes, mon Dieu, sa joue en fleur touche à ma lèvre en feu. Jeunes amours, si vite épanouis, vous êtes l'aube et le matin du cœur. Charmez l'enfant, extase inouïe, et quand le soir vient avec la douleur, charmez encore nos âmes éblouies, jeune amour, si vite épanouie.